Tüm yiyeceklerin, buzdolabında saklanması gerektiğine mi inanıyorsunuz? Halbuki yiyecekler buzdolabında saklandığında, tat ve dokularını kaybederler. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Olgun avokadolar, mümkün olan en kısa sürede tüketilmelidir. Eğer çok fazla aldıysanız veya hemen tüketemeyecekseniz, bütün bir halde buzdolabına koyabilirsiniz. Avokado, soğuğa alışık bir meyve olmadığı için, buzdolabında bekletseniz de, 2 ila 3 gün içinde tüketmenizde fayda var. Buzdolabı, soğan saklamak için, uygun bir yer değildir. Serin, kapalı, hava almayan ve ışıklı buzdolaplarında, soğanı yalnızca 1 ila 2 gün muhafaza edebilirsiniz. Bunun için, soğanları buzdolabı poşetine koyup, ağzını bağlayarak, buzdolabına yerleştirmeniz yeterlidir. Hemen herkesin yaptığı bir hata bu. Domatesi buzdolabında sebzelikte saklamak, soğuğu sevmeyen domates, uzun süre soğuk havaya maruz kalırsa, tüm lezzetini kaybeder. Kısaca domates soğuğu sevmiyor ve soğuk hava onun olgunlaşma sürecini durdurup içinin kristalleşmesine sebep oluyor. Olgunlaşması sona eren domates ise gün sonunda tatsız tuzsuz bir şey olup çıkıyor. Zeytinyağının yeri kuru, serin ve karanlık yerler olmalı. Bunun yerine, zeytinyağını buzdolabınızda saklamayı tercih ettiğiniz takdirde, yoğunlaşarak kalınlaşacak ve tereyağı kıvamına gelecektir. Buzdolabı, zeytinyağı için doğru adres değildir. Son kullanım tarihi neredeyse yoktur balın. Kavanozun ağzını sıkıca kapattığınız takdirde sonsuza kadar dışarıda saklayabilirsiniz. O yüzden buzdolabına koyup ziyan etmeyin. Zira buzdolabına konulan bal kristalize olacak ve şekerlenecektir. Gerek yok. Soslar, kesinlikle buzdolabında tutulmamalı diyemeyiz, ama tutmanızın da hiçbir faydası yok. Zira soğuk hava, sos içindeki lezzet bileşenlerinin dağılmasını, yavaşlatan bir özelliğe sahip. Oda sıcaklığında da saklayabilirsiniz, size bir zararı dokunmaz. Kahve taze kalsın diye buzdolabına koyanlar olduğunu biliyoruz. Ama aslında yanlış bir şey yapıyorsunuz. Zira buzdolabında bekletilen kahve tüm tadını kaybeder ve hatta buzdolabındaki tüm diğer kokuları içine çeker. Eğer çok fazla kahveniz varsa onları derin dondurucuda saklamanızı öneririz. Diğer durumlarda kahveyi ağzı kapalı bir kavanoz içinde, hava geçirmesine izin vermeden serin ve kuru bir yerde saklayınız. Sarımsağı buzdolabında tutacaksanız eninde sonunda onun filizlenmesine hazır olmalısınız. Lastik kıvamına gelip küflenmesinden hiç bahsetmiyoruz bile. Sarımsak dediğin serin ve kuru yerde saklanır, tüm olay budur. Muz, tropikal iklimlerde yetişen bir meyvedir. Yani doğası gereği ülkemize kıyasla çok daha sıcak ülkelerde yetişmektedir. Muzun yapısında bulunan enzimler muzu sıcak havalardan koruyacak özelliktedirler. Bu nedenle soğuk bir ortamda saklandığında muz kolayca bozulabilmektedir. Çünkü buzdolabında saklandığında, patatesin içindeki nişasta şekere dönüşüyor. Pişirildiğinde ya da kızartıldığında şeker, aminoasit asparajin ile birleşerek, çok zararlı olduğu düşünülen, akrilamid, kimyasalı üretiyor. Basit bir internet araştırmasıyla, akrilamidin kanserle bağlantısı ortaya çıkıyor, aman dikkat. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.